Wiranto Irawan, kelas 9A SMP 10. Nah, saya ingin membuat tes laporan percobaan membuat obat batuk alami. Tujuan saya ingin membuat obat alami sederhana tanpa bahan pengawet. Yang pertama, siapkan alat dan bahan. Pisau, sendok teh, jeruk, madu, gelas, dan air secukupnya. Langkah-langkah pembuatan: potong jeruk menjadi dua bagian. Yang kedua, kemudian masukkan madu 1 sendok teh. Masukkan air hangat sedikit. Aduk hingga merata. Bisa coba rasakan. Masam. Obat batuk alami ini cocok buat kalian buat di rumah dengan bahan yang alami dan juga sederhana. Selain itu, obat ini juga mudah dibuat. Hanya itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.